Rahayu. Upacara yadnya ngluwih sapunika. Pitra yadnya bakti lawan Sang Hyang Pitara. Aduh. Yata nimitanian mangké. Inggih. Mangké malih ngangen sekar. Tri pramaning karya wenang Ida Larang. Sané kabaos tri pramaning karya. Sang Yogiswara. Sang Yogiswara. Tumut Sang Yadnyamana. Taler Sang Yadnyamana. Lawan Sang Nini Widya. Nini Widya patut karauhan. Muang yukti tulus ikanang idup pinaka sarana pamukya. Nah, nika mangké tetujoné. Mangda nulus minakadi pamargin yadnya dados sapunika. Agung nikanang upakara yatan tulus nikanang idup. Yata kinaran kuih rimit tan tinolih ratu. Punapi nika? Isasat ten prabia. Putang di pempatan. Inggih. Tan wénten pikenoh, Ratu. Oh, yén penasaran antuk tulus, penageng prabia. Wénten dasaran tulus, wong liya nganapi, wong. Minakadi sakadi anganan, untung sing dipempatan, ten tulus, sapunika. Mangkana. Wéh, Déwa Ratu. Iya, teninitanian mangké. Sapunapi kayun, Pak? Nanang kembali pengkes daya. Nah. Wipraya nada pikanang ya. Ya, sapunika titiang ngantapen para bala tengkes. Nggih. Lungguh, palungguh, palungguh. Ngulun wipraya manying malikanang kepatihan. Nggih, titiang, ya. Iya, to di samangkana enak pada dadap. Inggih, ya, pada dadap. Ulian liang ati, ulian liang. Iya. Iya. Aluh nyuwun. Jejeh, jejeh, penabuh. Akhirnya demen saja ke Karangasem. Nanti kita bahasa sepuh penabuh kene aja penyalat. Lu ngomong penabuh. Sedang gombal rayaan. Beda macam-macam ya. Kayak gitu. Ngerokok. Nah. Ada aja besik dong merokok. Hah? Ada besik dong merokok. Mula besik, ah? Tuh, berpapat, berdua tinggal tuh. Cek rokok. Apa tuh? Sing tawang gigi. Cicing. Gigi. Iya, gigi. Ada, gigi. Ada nemu soleh, merokok, ada mau hidup. Ada. Ini rokok. Oh. Ini gigi. Boleh, dia Ini cicing di tawang gigi. Tawang kan ada ayahnya. Iya, ada. Ada duit selamat. Ada tawang. Bungut keping sing tangap. Dia ngawang ngomong. Iya kan? Akhir nang ngelatan. Oh, ngelatan. Iya, ada lagi, Len. Nyen. Wayan Agus Sugiraka. Wah, ya, Wayan. Wayan, karena Age anak pertama. Anak pertama. Angkala adané Wayan. Wayan. Agus. Agus. Karena Age nak pidan bagus. Oh, bagus. Bagus. Pidan Age lah bagus. Bagus. Sugirata. Sugirata. Ada kepanjangan. Apa tuh? Sugirata. Sugirata. Susunan gigi rata di atas. Apa kata? Age merokok. Nah. Yén kéné ya senang asan, hidup kéné. Tombén merokok kat ke batu-batu, besuagus. Terus sing merokok adané. Egen. Poging adané tuh. Kéngkén to? Asal ba aki merokok, aki inget ajak Ida Betara. Ya, ini simbol Ida Betara. Dong ngomong ngawak-ngawak ada ida anak lingsir. Simbol Ida Betara tuh cai itu bengkung satu, Rin. Ada anak, aduh, orang. Eh, ini takoni kita mangku dah, ini simbol Ida Betara. Ada umat. Di apa? Kan simbol Ida Betara kada madan yasa, kada madan Pertiwi. Apa anggon cai nutur rokok? Oh, api. Api simbol Ida Betara Brahma. Jani jang, jani di bungut. Di bibir, ya? Apa kenal? Oh, layah, ya? Tengahnya apa? Oh, puas. Puas, iya. Oh. Simbol Ida Betara Wisnu. Tegalan siuk ya, nih. Apa Wisnu? Anus. Apa warnanya? Angin putih. Putih, simbol Ida Betara Iswara. Wih. Brahma, Wisnu, Iswara, 500 kaki. Iya. Maksudnya ada ukurnya. Dia jadi salah paham deh. Rokok ni 500 kaki sing Ida Betara deh. Deh, jadi salah paham deh. Ini lah udah, ya. Oh, yadnya. Oh, yadnya udah. Anu pidra yadnya. Pidra yadnya. Oh, katuran yang mana? Jika nama dan leluhur. Kalunas, ane madan pidra yadnya. Hah? Jadi akhir melakukan aja, aja. Enggak, tuh. Sekarang cai nawang, sekarang madan pidra yadnya. Mang. Ini jadi upacara pidra yadnya, udah. Nah, malu pisan, ini. Ngerorasan, ini. Angkala nang ngerorasan, akhir matakon. Enggak, tuh. Yan mula saja cai duweg dengan ane madan agama, dan dia mangku saksi ke. Nah. Tahu matakon ke cai. Ngudiang ari kala ane madan pidra yadnya misi ngaé damar kurung. Nah. Ngudiang adané damar kurung. Nah. Damar kurung itu. Hah? Pinaka sesuluh Sang Hyang Atma. Iya kan? Aduh, apa anak angon ngadeg kan Atma kané madan majalan temu ke swarga. Ngalih genah kané utama. Pas ruwet ci berpikir. Enggak, nah. Ngudiang adané damar kurung. Men cara wayahan apa? Karena di tengah ini isi damar. Oh. Anggala adané damar kurung. Tegareng siap yén siap kurung. Halo, halo, akhir berpikir. Saya luar-luar berpikir. Wayan sing dok tiang itu. Ini jadi bela ke udah. Man, man. Kemudian ari kala ngeroras misi nganggén don bingit. Nganggén don bingit. Ah. Bingit anu madan kayu wandira. Hah? Ring sajeroning pangabénan. Hah? Makejang panca panca mahuda kelebur. Merabuh kané madan ka akasa, nekek di punyan binginé, dipak, iya kan ya? Bener aja. Iya. Eh, ngudiang nang nganggén don bingin. Ngudiang. Karena don bingin ini tegak. Anggala nganggén, yang di beten ngempok. Nah, ican takon dengan banyak. Iya. Apa anggon nganggén don bingin? Juang. Oh, sing juang. Kenapa? Arit nganggo. Ya juang nang ngodong-ngodek. Eh, komen lagi kalah. Ini kenapa nyén sebenarnya dukung ya? Tadi akhir di sudah akhir. Akhir ya demen gati. Angkala raga nak mongkét dia dadi jelema luwung. Melah dadi jelema. Nénéng malu kekija né Nona Sabrina. Atur ayah. Ke Déwa Ratu kadén nak Déwi Kunti. Penglingsir itu, penglingsir. Bener penglingsir kadén nak Déwi Kunti. Loh, beda jadi perkembangan zaman nih. Beda dong. Yang beda nak di bungkaan nang anggon ané madan tiing. Tiing. Jani bedadi nganggo mipet. Halus aja. Beda lah, halus dia nih, kan? Beda lah dia jani mipet, jani semua. Beda itu bisa, kasih bisi mipet. Yakin demen sah. Nyama-nyama Karangasem nak rama-rama gati. Makanya raga hidup nang orang ke saya nikah apa nahan raya ya. Kemudian ke saya di Karangasem nih. Sing ke saya nikah. Bener di Karangasem. Bener di Karangasem. Tapi awal di Karangasem. Kemudian ke saya. Ke saya. Sing Karangasem. Bener belajar lagi ngomong. Iya, dong. Ke saya nikah bapa nahan raya jana. Hidup di gumi sing dia cukup ngalih kedua dogén. Hidup di gumi sing dia cukup ngalih arta brana dogén. Ané paling utama apa? Pasemetonan. Anti, panyama, keluarga. Mobil terakhir tetap lemu aja, Pak. Lemu aja, Pak. Mungkin dia sakti manusia ngelah ané madan umah. Umah. Umah terakhir tetap rong telu. Rong telu. Kalau ada rong telu, kemula. Kemula. Tujuan terakhir. Iya, tahu. Kemula. Mas, ini maksudnya? Kemula. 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 Lah, kemula. Lah, ada ané kemula. Kemula. Mungkin dia manusia ngelah ané madan, suruh ané madan pakai. Bagian. Bagian terakhir kita kajang. Kajang. Kalau kajang ada tetelu. Ada apa? Kajang kawitan, ada kajang ané sari, ané paling sidori, paling penting. Apa tuh? Kajang banjar. Oke, betul. Ya, sing ada banjar ngajang ngagé uang, ngoyong bangké di balik daki. Oh, sakala terutama, nah. Aku menambah beraya. Oke, luwih lagi nawang musik. Musik. Musik terakhir tetap angklung. Angklung. Asal bukan di angklung memunyi pasti hidupnya rugi. Oh, ada rugi. Karena kendangnya memunyi. Bukan. Tak uduk, tak uduk, tak uduk, rugi. Rugi. Mungkin iraga nawang ané lagu-lagu. Gending-gending. Gending-gending, gending terakhir tetep mamué. Tenareng. Agak hidup sing dadi sombong-sombong. Dadi sombong-sombong. Ayo, yo, yo, yo. Nah, enggak sama. Dia akhir demen sana. Ada lagi mau gede lanjut gempung, gempung ada aja lagi. Nah, kalau gitu, sensitif pada anak. Sensitif, angkat dari munyi marah. Kengken. Seni nak anggo rasa. Anggo rasa. Angkat bedik, Bang Gledug kan mengerti. Mengerti. Berarti nak nggak bayarnya. Bayarnya. Oke, Kang Ayah. Saya bisa. Ngayah apa bisa? Ya, udah bisa ya. Udah, saya bisa. Oh, oke. Ini jeneng ake, cocoknya ngejuk celeng. Oh, ngejuk celeng. Eh, ake dulu paling kuat. Adi gitu. Pipi mau tabrakan sing nganggo rem ake. Bang, maksudnya? Mudah nganggo rem. Weh. Ngerem jerat, aget panak ake sing ngéngkén. Sing ngéngkén. Panak ake bedik sing ngéngkén. Coba hilang. Sing ngéngkén. Coba mau ngéngkén. Sing ngéngkén. Sing ngéngkén. Sing ngéngkén. Nah, ngéngkén lu dong, eh. Ya cuma lo yo. Agak selamat lah. Selamat, anak subuh. Agak jadi jani ake tugas ngejuk celeng. Ngejuk celeng. Ah, oh, ale jani di balele. Ale, ale, bukan. Jadi. Iya, nyapli. Iya. Gongé bener halo, halo. Yé. Boleh, boleh, boleh ya, coba kita. Ujang ngeling. Oh, capatan penawangan. Oh, pinggul tanda-tanda hangat tu bukan aku, Mas. Gustian Ratu Sang Maraga Dalem Sidakarya Palungguh. Durus, durus, Palungguh, Palungguh. Ayah Panca Saraswati. Om Sang Bangkang Angin Nangang Semuanya. Om Kesama Swamem Jaganata Sarwa Papa Iran Tarang Sarang Karyan. Ayah Pantan Pertanian, Om Purna Pada Purna Midang Purna Purna Udayati Purna Pia Purna Badaya Purna Mewa Wasisyati. Om Sri Ratu Sakasu Astu. Om Sri Ambodu, Om Sukambodu, Om Purna Bodu, Ang Om Mang Sumurti Namaskar. Ya. Ayah saruan bebangkit ring sor sangaraga. Om Niangat Muka Bulu Pinggul Marikanang Bali Upakara. Yang sira lumaku. Ayo sira sange mane-mane. Apa napa? Ana pengadang marikanang jalan. Ya, nanda sira. Ibu Kar, Ibu Kar, Igelar, Islaga. Bangopati, Prajapati, Wanaspati, Wanaspati. Sang Suratma. Sang Jagur Mani, Sang Pelaut Patu, Sang Guru Wikrama. Catur sanak ulun pus. Yananda sira Surya Koti, netraning ulun pus. Yananda Sumur Bandung, irung ulun pus. Yananda Siluk, ananing ulun pus. Yananda Batu Mecakap, sangkeming ulun pus. Yananda Titi Ugalata, lidahing ulun pus. Inget akena ayu kita malu. Iya kiana minakadi bija kuning pinaka pamupuk sekirang samur betari angaturaken sari pesaji. Iya. Yang pakulun kala dengan sungsung ring kuda panas. Tukad Betari Durga sungsung ring Betari Uma. Tukad Betari Uma sungsung ring Sang Hyang Betari Agung. Tukad Betari Agung sungsung ring Sang Hyang Tunggal. Tukad Sang Hyang Tunggal sungsung Sang Sakat Karang. Apa? Dalem sida karya unang tukad Sang Hyang Om Sang Pang Tang Tang Ting Nang Tang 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 Om Swastiastu, Astu, Astu, Astu. Ya. Hyang Pakulun Sang Hyang Panca Maha Buta muang déwata nawasari. Wéjan niki sang berkarya. Mangda sida ngamong pakertan. Lanas-lanas sakeluarga para-para sanak kasanang kabutuhan arep sanak. Pakulun. Hyang Dalem sida karya. Inawiaken paripurna niat-niat sampun karya mangda sida ngamong pakertan. Niki anu minakadi kue dalam bijak. Ayah penting kalih sami. Aduh, ayah penting mula kangin sami. Ya, Hyang Hyang Pakulun Paduka Betara. Yeki anu minakadi sang rare pinaka sasita di kulkasan. Mengarah. Manggala Hyang Pakulun Paduka Betara pinaka sasita. Ya, siapa pula patut benar-benar kesal. Om nika iman sida karya ngada-ngada sari rupa saji, maka kirang lungsur kang tangan kula. Ayu paduka Betara mami graha mawe lara. Kedap sri mati madrang. Ayah ring asakan. Ayu namaskar. Oke.